władzy Machina według lokomotywy Juliana Tuwima. Siedzi, a właściwie stoi na wiejskiej władzy Machina, rzęzi i dyszy i się zacina, popsluj maszyna. Choć ledwo dyszy, choć ledwo zipie, palacz, palikot, węgiel w nią sypie. Buch, jak gorąco, uch, jak gorąco, uff, jak gorąco. Jest taka ciężka i taka wielka, że pękła pod nią niejedna belka, bo w środku siedzą same grubasy, siedzą i jedzą tłuste kiełbasy. Trzyma nas wszystkich na bocznym torze, sama się nijak ruszyć nie może, myśli powoli jak żółw ociężale, choć w miejscu stoi, pożera szmalec. Chciałaby jechać, ale nie może, bo to po pierwsze wypada drożej, po drugie skutkiem jakichś przekrętów w kraju wciąż brak biokomponentów, a jak się kupi je z zagranicy, to będą stratni polscy rolnicy. Takich zagrożeń jest ze 40. Sam nie wiem, co się w nich jeszcze mieści. Lecz choćby przyszło ekspertów 1000, a każdy gotów nie tylko przysiąc, lecz także dowieść w uczonych pracach, że ta ustawa się nie opłaca, to ją ochoczo przegłosowali znaczną większością wysokiej sali zlobbingowani nasi posłowie, co mają kłopot z olejem w głowie. Choć ledwo dyszy, choć ledwo zipie, stale ktoś piasek w tryby jej sypie. Różni się do niej podoczepiali, cwani, pazerni, duzi i mali. Ciągle ktoś inny przy niej majstruje, zamiast naprawić, znowu coś psuje. Lecz choćby przyszło 100 polityków i każdy wzniósłby 1000 okrzyków, choćby robili manifestacje i przedstawiali w nich swoje racje, choćby robili stójki, parady, ruszyć machiny nie dadzą rady. Nagle gwizd, nagle się wist, władzy machina nabiera wigoru, zbliża się termin kolejnych wyborów, już pora rozpocząć badania, sondaże, ten wygra, kto lepszy i kto się wykaże, już pora założyć klubowe krawaty, rozpocząć zebrania, podzielić mandaty, programy, imprezy, festyny, owacje, każdemu obiecać i przyznać mu rację, by nikt nie był szybszy, nie zdążył przed nami do marszu z kopyta do przodu łokciami, wyprzedzić rywala, zagrodzić mu drogę, wygłupić, ośmieszyć, podłożyć mu nogę, a kto to, a kto to, a kto to, a skąd, ośmieszyć, oczernić i oddać pod sąd. Już kręcą się szybko machiny, trybiki, już koniec wyborów, czas sprawdzić wyniki. Już czas, by budować od nowa machinę, powołać komisję, sformować gabinet, odepchnąć przegranych, wyrzucić za karę nowymi stołkami, zastąpić te stare. Powoli gwar cichnie, mijają tygodnie, już można się rozsiąść w fotelach wygodnie, bo władza jest nowa, parlament europejski jest nowy, machina znów pędzi na biegu jałowym. Dziękuję.